Sin agaibh ma-thà Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt agus Màiri Bhàn Ghail Ness. Bha mi a' faicinn, bha sibh a' coimhead a chèile. Bha sibh dìreach mar rùin, agus a' cluais dìreach airson na puingean mu dheireadh. Dè bha dol air adhart, Joy? Aig an deireadh tha clash beag ann agus an uair sin tha mar gu bheil an còrr ag obair às dèidh a chèile, is tha thu dìreach a' feitheamh agus an làn dòchais gum faigh iad air a' phuing cheart, ach chòrd iad rium gu sònraichte, ma feumaidh mi ràdh. Chòrd iad rium mar a ghabh iad ris an òran, bha e rud beag na bu luaithe, rud beag na b' aotruime, agus bha gluasad ann, bha faireachdainn ann, bha faireachdainn ann. Agus ghrèimich iad air brìgh na bàrdachd, bha rudeigin a thaobh a' chiùil, tha mi a' smaoineachadh na tha, bidh sinn a' bruidhinn mu na tha, tha mi a' smaoineachadh a' chaoidh. Bha gluasad ann. Bha cho furasta èisteachd riutha, agus bha iad còmhla, bha iad snog, a h-uile duine snog. Cha robh rud sam bith, bha iad còmhla, gach raon, cha robh duine a' seasamh a-mach, bha iad a' dèanamh na rudan a bu chòir dhaibh a dhèanamh. Ach an astar a thug iad, bha e sgoinneil. Na faclan a' tighinn troimhe. Fiù 's anns na A's, bha iad a' cleachdadh, bha iad a' dol nas àirde, 's a' fuaim dìreach air ais beagan nas socraiche. Èirigh is laighe, mar gum biodh. Yeah, bha e dìreach sgoinneil. Yeah, chòrd e rium gu mòr. Agus tha e cudromach cuideachd, bhon tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu na còisirean seo anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh agus mar a tha iad a' tighinn ri chèile cuideachd. Agus chan eil e furasta ann an sgìre far a bheil thu fhèin, bidh e diofar àiteachan. Chan eil, agus b' àbhaist dhòmhsa a bhith a' seinn còmhla riutha nuair a thiomnaich mi bhon oilthigh, agus tha mi a' tuigsinn gur, you know, tha Earra-Ghàidheal cho sgaipte, agus tha thu a' tighinn bho gach baile, feuchainn ri daoine a tharraing ri chèile, agus chan e còisir ro mhòr a th' annta nas motha, is mar sin, a-rithist tha thu a' crochadh air gach neach, 's dòcha nach eil ann ach triùir anns gach pàirt. Mar sin, 's e a' chòisir bheag thoilichte, sin a th' aca orra fhèin, agus saoilidh mi gu bheil thu ag aithneachadh sin. Tha mi ag aithneachadh gu robh sibh toilichte cuideachd. Uill, èistidh sinn a-nis ma-thà ri roghainn fhèin. Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt, an roghainn fhèin, Òran dha Bonaparte. Sin agaibh Còisir Ghàidhlig Thaigh an Uillt agus òran do Bhonaparte. Uill, chuireadh siud eagal air. Ò, chuireadh. Feumaidh mi ràdh gur e seo. Seo fear de na co-sheirmean as fheàrr leam. Tha e làn fhaireachdainn agus neart agus dhèiligidh ri seo gu snasail. Bha mi a' coimhead air a' cheòl, tha e ann an sia pàirtean. Agus chreid mi nach eil ach 18 duine sa chòisir. Tha mi a' smaointinn. Ma tha fiù sin ann. 'S e sin 's dòcha triùir, ma bhios tu fortanach, aig gach pàirt. Is bha spionnadh ann, bha faireachdainn ann, bha deagh Ghàidhlig Earra-Ghàidheal ann, rud a chòrdas rium, so bha mi a' smaoineachadh sin mu Ghàidhlig Ìle na bu tràithe, bha e cho snog sin a chluinntinn. Tha fhios, Graham Brigadier a bha a' dèanamh na Gàidhlig dhaibh, a-nis 's e Andreas a tha ag obair orra a thaobh sin, bha e cho snog sin a chluinntinn, is bu chòir dhaibh a bhith gu math pròiseil asta fhèin, saoilidh mi. Agus bha an astar aca glè mhath, fìor mhath. Bha sinne a' dannsa an seo. Bha mise a' dannsa co-dhiù. Rud a thaobh na daidahs, bha iad sgoinneil. Aotrom, bha iad ann, agus puingeil, ach cha robh iad a' gabhail thairis air na faclan fhèin is am fonn fhèin. Bha iad còmhla, bha iad làidir, bha na fìor làidir, bha. Is chan eil mòran dhiubh. Chan eil ach ged a bha sinn ag ràdh, chun leis an Audrey dèanamh sin. Sin a bhios gach stiùiriche a' dèanamh, feuchainn ris a' chòisir a chumail. Ò, seadh. Gu tric na fir, feumaidh mi ràdh, gu math tric na fir, tha iad a' dol ro luath. So, cuideigin a' feuchainn ceann a' bhata a chumail riutha. Chan eil iad an seo airson iad fhèin a dhìon. Ach tha mi a' tuigsinn an rud a tha thu ag ràdh, tha na codes a sin a' dol, nach eil? Tha, ach bha iad ullaichte, bha iad snasail, tha, gu ruige seo, tha na còisirean uile air a bhith aig fìor àrd-ìre, agus a-rithist, luchd-ionnsachaidh a th' annta, cha chreid mi ach nach eil ann ach triùir aig a bheil a' Ghàidhlig gu fileanta. Seadh. Is mar sin, dhèilig iad ris na faclan, tha tòrr fhaclan anns an òran sin, agus chòrd e rium gu mòr. Rinn iad a' chùis, is fìor thoil leam Ghalbh Umhaill Làidir air Chuan. Bha siud làidir. Is bha rhythm anns na faclan. Na h-altos, na basses, bha iad sgoinneil.